Приставасул хъулухъ хвезаби. ГӀагараб Дагъистан, дур васасул цӀар цӀалана Европалъ, лъала ракьалда. Расул ХӀамзатов. Имамасул гьудул гӀадин вукӀунаан гьесда аскӀов тарав капитан Руновский. Гьес киданиги Шамилие рокьукъаб жо гьабулароан. Гьесул гӀаксалда киндай хӀурматияв асирасул ракӀ гъезе гьабилаян вукӀунаан. Имамасул кӀодолъиялъ ва хӀалимлъиялъ хӀайран гьавун вукӀана Руновский. Амма кватӀичӀого гьев пристав Калугаялдаса нахъе вачӀана. Цо-цо тарихчагӀаз хъвалеб буго, гьелъие гӀилла Руновский цӀакъго имамасде гьетӀиги ва гьесул паналъиги букӀанилан. 1862-абилеб соналъ гьесул бакӀалде вачӀана полковник Пржецлавский. Гьев вукӀана Кавказалъул мугӀрузул гӀадамал рихарав, Дагъистаналъул рекӀаразул, мунапикъзабазул полкалда анлъго соналъ хъулухъги гьабурав чи. ТӀоцебесеб къоялдаса нахъе Шамилие гьев рекӀее гӀечӀо. Гьес кидаго имамасда ракӀалде щвезабулеб букӀана гьев асир вукӀин ва кӀвараб жо гьабулеб букӀана имамасул гӀумру захӀмат гьабизе. Ахиралдаги имамасул хъизан-лъималазул гьоркьоблъи лъазабизецин лъугьана Пржецлавский. Гьеб заманаялъ приставас гӀараб мацӀалдасан гӀурусалде буссинабуна Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирица Шамилил гъазаватазул хӀакъалъулъ хъвараб тӀехь. Гьенир гӀемерисел хӀужаби хисизарун рукӀана. Гьеб таржамалда гъоркь гъол басине имамас инкар гьабидал, полковникас гьесул тушманлъи лъазабизе байбихьана. Гьеб заманаялъ 1863-абилеб, 1864-абилеб сонал Польшаялъул гӀадамал гӀурус пачаясул хӀукуматалда данде рахъана. Пржецлавский вукӀана полякав. Гьес поляказул багъа-бачариялъул рахъ ккураб кагъат хъвана. Гьелда гъоркь гъулбас гьабизе Шамилица инкар гьабидал, приставас рагъул ишазул министерасухъе хъвана, Шамилица поляказул рахъ кколеб бугин, гьев Сибиралде витӀизе кколилан. Имамасдаги рагъул ишазул министерствоясухъе пристав хисеян кагъат битӀана. Гьев вихьидал, дир бадиса цӀа пирхулеб буго, гӀадалъе биги кьабулеб буго, гьес дир хъизан-лъималазда гьоркьоб питна бекьулеб буго ва Аллагьасе гӀибадат гьабизе дие квалквал гьабулеб буго. Дихъа гьев чӀван вахъун ккезе бегьула, – ян хъвалеб букӀана имамас. Амма Петербургалдаса хал гьабизе витӀарав офицерас Пржецлавскиясул рахъги ккун, гьев Шамилида аскӀов хутӀана. Цо нухалъ имамасухъе вачӀана Кавказалда вагъулев вукӀарав офицер Орлов. Гьесул каранда бараб хъанч бихьидал, имамас гьикъана, гьеб сундухъ щварабилан. Китури росу бахъулаго, наиб ХӀажимухӀаммад асир гьавуралъухъ щвана, – ян абуна гӀурус офицерас. Таржамачияс гьел рагӀаби руссинарун рахъиналде, херав Шамил тӀаде ворхун вачӀана, гьесул бадиб цӀа пирхана ва кьунсрул рукъун ана. Нужеца ХӀажимухӀаммад чӀаго кверде восичӀо, – ян абуна имамас ва тӀадеги вахъун цогидаб рокъове ана. Шамилида гьединал харбал рицине бегьулареблъи лъаларищилан капитан Руновский офицерасде вагъана. 1858-абилеб соналъул августалда Китури росу цӀунулеб букӀана наиб ХӀажимухӀаммадил аскаралъ. Генерал Вревскиясул аскаргун вагъулаго гӀемерал ругъналги щун, сиялда жанив шагьидлъана бахӀарчияв наиб. Гьеб рагъда кӀиго гуллаги щун, генерал Вревскийги чӀвана, пачаясул чукъбуз рагъул хӀисаб кьолаго наиб чӀаго кверде восанилан хъван букӀана. 1865-абилеб соналъ Калугаялъул рагъулаб округалъул бетӀерлъун генерал Михаил Чичагов тӀамуна. Гьев вукӀана гӀадамазда гъорлъ жуварав, гьалбал хирияв чи ва цӀакъ Шамил вокьулев чи. Чичаговас имамасул цӀакъ адаб-хӀурмат гьабулаан ва кидаго гьев рокъове ахӀулаан. Имамасул гьариялдалъун Чичаговас рагъул министр Милютинихъе кагъат хъвана Пржецлавский хисеян. Ахирги Чичаговасул хӀаракаталдалъун 1865-абилеб соналъ приставасул хъулухъ тӀубанго хвезабуна ва Чичаговасда тӀадкъана Шамилил тӀалаб гьабизе. Калугаялда 1861-абилеб соналъ имамасе Загьидатица вас гьавуна. Гьесда цӀар МухӀаммад Камил лъуна. Имамасе бищун кӀудияб рохеллъун вукӀана МухӀаммад Камил. Цо кӀиго сон баралдаса нахъе имам кидаго гьевгун васандулаан ва гьесие батӀи-батӀиял къисаби рицунаан. Имамас щибаб къойил миниялда цебе бугеб азбаралда чодаги рекӀун сверизавулаан гьитӀинав МухӀаммад Камил. Щибаб бокӀонги бихьизабун, Шамилица васасда абулаан гьаб нилъер Генуб, гьаб ГӀашилтӀа, гьаб Веденуб бугилан.